қуанышқа бөлеп атқан біздің баламыз қайақта? Қайақта жүр ол? Иқтап атыр дейді, айтқаным. Иқ жоқ енді деген ба? Келе ғой, құсым құтты болсын. Тамаша, бәрі келді. Ерге тұрсыншы, нежеге күннің астына тұр еді. Қастың күнді далада жүретін боласын бұдан кейін. Айналайын, кел ошағымның бас иесі деп, жан жарыңа бас иіп сәлем болшы. Ай, тамаша. Елде ят жоқ, елде ят жоқ. Шамада құса кәне нағайын. Айқын жұмада достары. Негізінде, ер азаматта, ішкімнің әйелі көгілер білесіздер ғой, кім азанда тұрып әйелін сәлем жасалтқан көрінер ма? Жоқ қой, бұр ғой, баяғыда болғанша жоқ қой қазір ондай азамат. Үш, бүкіл халықтың алды келін басын ит беріп жатын. Енді өмір жолың өз қолында, әй, абайла, әйел деген альпинист емес, басыңа шықса қайтып түсетін. Басыңа бір шықса бір түсетін, қалап басын. Тағы да сәлем жасап қойшы. Өзің де бір түрлі болып тұрсың ба, сәлем жасай берген. Ұялма, ұялып тұрсың ба? Ұялсаң бала шағың болмайды. Үйленбедің бе? Қасындағы еткеніңге рахмет, қадірмен ағайындай, қасындағы еткенісіздерге рахмет. Келім бізге керек, құрғам шабам марш. Келім бізге керек. Білісасындар ба, немді көйлерімен сама. Барсандаш, келім бізге керек қой, барсандаш е. Бір-бірге маталынды көйлеріңізді қой, болды қой. Жанына тұр ке, жанына келі қой, жанына тұр. Айналайын кеже, ошағымның бас езді білегінен ұстал ал, білегінен. Келін ұстал ал, білегінен. Рас, шында баяғыда бүйтіп айтатын, айналайын балам бүгіннен бастап келін сенікі деп келінді балаға табыстау жөнді ғой. Ол заманда жоқ қой қазір. Қазіргі ата-аналар қу, айналайын келін бүгіннен бастап балам сенікі деп келінге табыстау жөнді баласын. Аққу қонды мінекей көлметіне, қыздың көркі арқашан келбетінде. Кеше ғана бесікте жатқан сәби келіп тұр, сол бесікті терметуге. Баламыздың басында бақ бар екен, осындай жар таңдаған жерметтеді қосқа шыққан қосқылына қошамен жасайын ағайын. Жастырайық әжеларын болсын! Екі жасыға батырдың білегін, нағыз достық тілегін, маңғы бақи ажырамас шын ғашықтың білегін тілейік. Бірің қыран, бірің аппақ қайыңдай, жүріңдерші жұптарың бір жазылмай. Отбасына бақыт шаттық тілейміз. Еркелендер, көлдің аққу қазындай деп екі жасты. Еге? Сразу спальнеге деп. Екі жасты, қошеметті қолбашта, еге шығашта жастар. Бақыттың базарында, Алланың назарында, баянды ғұмырға жастарымыз бақыт басын. Жаңа бай ерекелің құтты басын. Еге қарай, еге, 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 е